boşanma döneminde olan çiftlerin yaklaşık %60'ında boşanma sebepleri arasında horlama olduğunu biliyor muydunuz? Horlayan kişilerin eşlerinin 1 saat daha kısa uyuduğunu biliyor muydunuz? Yani evlilik hayatını çok etkileyen bir şey horlama. Horlama kimi zaman uçak sesine ulaşabilen çok ciddi bir gürültü. Küçük değil yumuşak damaktaki titreşimle ortaya çıkıyor ve tedavisi var. Peki bunu neden çekiyoruz? Neden eşlerimize çektiriyoruz? Ya da biz neden alay konusu oluyoruz? Kulak ve boğaz doktorlarının çok büyük bir kısmı horlamayla uğraşıyorlar. Ama horlamanın bir de tehlikeli tipi var. O da uykuda tıkanmayla seyreden uyku apnesi dediğimiz tablo. Horlamaya eşlik eden 10 saniye üzerindeki tıkanmaların kalp krizine yol açabileceğini bilmek de çok önemli. Ayrıca cinsel fonksiyon bozukluklarına yol açabilen horlama ve uykuda tıkanma rahatsızlığı yani uyku apnesi problemi de varsa şayet bu problemi mutlaka önemsemek lazım. Bu problem görmezden gelinirse 5 kat daha fazla kalp krizi riskimiz var. 7 kat daha fazla trafik kazası riskimiz var. Uykusunda felç geçiren hastaların yaklaşık %80'inde uyku apnesi var. Çok ciddi felç riskimiz var. Tablo bu kadar ciddiyken bunu görmezden gelmememiz gerekiyor. Kolaylıkla yapılacak bir uyku testi, beraberinde yapılacak iyi bir KBB endoskopik bakısıyla doğru tedavi yöntemi sizin için bir çözüm olabilir. Tedavide ne yapıyoruz? Kimi hastaya ağız içi aparel veriyoruz. Kimi hastaya bir burun ameliyatı öneriyoruz. Kimi hastaya küçük değil yumuşak damağın boynu kısaltıldığı, bademciklerin alındığı bir ameliyat önerebiliyoruz. Kimi zaman da hastalarımıza CPAP dediğimiz uyurken kullanılan bir cihaz öneriyoruz. Bunların hepsine ulaşabilmenin yolu da yani bu problemden kurtulmanın yolu da öncelikle bunun bir problem olduğunu bilmekten geçiyor. Horlama ve uykuda tıkanma tedavisi olan bir durumdur ve çok ciddidir.